К нам в наш общий тёплый дом мы друзей всех соберём и расскажем сказок много. И станцуем, и споём. Где могучая река омывает берега, день и ночь стоят на страже наши доблестные стражи. От врагов нас защитят, никого не пощадят. Вы защитники земли, волжские богатыри. Бурсин! Бурсин! Кытын тон вал, Сьӧлта? Кытын мынам Бурсин агае? Гуртмы вылэ поръёс омырскизы. Пересь, кытын мынам агае? Соос ваньбурмес таланы кутскизы. Агаед тушмонлы пумит султӥз. Со кышкатэ гожмаськиз. Нош тушмонъёс укыр трос вал. Агайдэс сӧсыртӥзы, керттылӥзы но сьӧразы басьтӥзы. Куд пала соос кошкизы? Опа! Юртты мыным, Вумурт. Мон агайме утьыны кулэ. Малы мон тыныд юрттыны кулэ? Толалтэ шурпытсын туж мӧзмыт. Тон выёд но, асьмеос вераськыны быгатом. Собере мон ачим ик тон доры берытско. Монэ алданы ик эн малпа, ӵуказе ӵукналы татчы ӧд ке берытскы, тон чорыглы пӧрмод. Тон ваньзэ валад? Валай, Вумурт. Тау тыныд, Вумурт. Бурсин, мон та, тынад Сьӧлта выныд. Нырысетӥ отрядлы уёно, кыкетӥезлы котыртоно, соосты выж дорысен кутоно! Сьӧлта, тон кылдэ но быдэстӥд, мыным сомында юлтошъёс но кузьмад, мыным мӧзмыт уз луы ни табере. Соин ик мон тыныд эрик сётӥсько. Бурсин! Усьты синдэ, Бурсин! Бурсин, мон та, тынад выныд Селта!